Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Good morning, Pilipinas! Good morning, good morning! Welcome po mga tugang sa programa ng hapot, hindi po sa DCGB live from Singapore. Mga tugang, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan, hindi po mga tugang sa DCGB. Mga kasimbagan ang katuyuhan ang sarong isyo masolusyonan. Alagad, kita po mga tugang, medyo dahil kita makaka-coordinate kimaray kung magluluwasan po ang mga isyo ngunyan. Dahil lang po naka-broadcast kita, hali po digdi mga tugang sa nasyon kan Singapore. Para po sa second day kan sa tuya na, ano nga nang apod kayo ni Broadcast Asia. No, na pinagigibo po digdi sa Singapore Expo. Na walking distance lang po halit sa hotel na sa Muyang pinag-iistaran digdi. Bueno, mga tugang kasarabay tamang giraray sa luwasan, Mega Force Patrol, aramon ta daw ang report kasabay si Jasmine Baluloy, live dyan po mga tugang sa may parte, siguro sa may puro na ini, ano, para po sa gigibuhon, pinagigibong niya na maritime procession. Jasmine, good morning. Kumusta dyan? Good morning, VP. Asin sa tuyang mga paraan tabay, kasi bago matapos ang misa, nag-igwaki procession kung saan from Dapdap nilibot hasag kudigdi sa may puro kung saan ang inot na pinunduhan o ang inatod na imahen San Ramon ka na puro. Mainit ang panahon na VP, pero arog pa man kayan, grabe mamamating mo talaga ang debosyon kan sa mga nagsarabay digdi sa procession. Kaibahan ta po si Father Jonathan. Joseph Jonathan Calleja. Ipasa ko po, VP, si Father sa linya. Opo. Hello, Father. Good morning po. Wala po, Sir Henry. Mga parantabay mo. Yes. Opo, Padre, maray na aga po. Kumusta po ang satuyang primerong parte kan prosesyon sa paghatod kan mga imahen yan sa may parte kan Barangay Puro? Ano po ang sitwasyon mo niyan? Alay man po, hali na kami duman, nag-aabid na kami sa chapel. Then tapos na, pasaya na kami sa fishboard. Sasakay na kami, barko. Opo. Saan po, Padre, isasakay na parte? Yaw na mismo sa Puro ka mo masakay pa siring sa barko? Tabi sa mga taksay? Si Santo Cristo po, duman sa fishboard. Si Bauto na sa parte Campuro, sa mga sasakayan. Yaw sila duman. Okay. Kaya sa Santo Cristo, duman sila sa fishboard. Paduman na kami sa fishboard, sabi, Sir Henry. Nasa fishport. Ano po from fishport, pasain po ang direksyon tabi, Father Jonathan? Pasirin po kami duman sa San Roque. Doon kayo lugsot, doon kayo mababa tabi. Ayun. Balik na mahapit naman sa mga sasabang, sa Pigkali, nagsasabay man sa posisyon, ihatol mi duman. Then balik na po kami sa Santo Cristo Chapel. Iyo po. Saan po ang kwanindo? Saan po ang babakan imahe ni Santo Cristo? Paghali po sa fishboard, duman po sa San Roque. Duman kami sa San Roque. San Roque. Opo. Okay. So from San Roque po, anong mangyari tabi, Father Jonathan? From San Roque, mahapit po kami sa Sabang, sa Pigtali. Apo, and then after that, diretso na kami po sa Santo Cristo. Ayun, medyo from San Roque. Sa bagay, maray man po ang tinampong agihan dyan. Pag uli po pa Santo Cristo, from Victory Village po ang pinakaharaning... Magi po. Magi po sa Ayun. Victory. Oo. So siguro, Padre, mga before 12, tapos naman po kamo or 11. Ayun, tapos sa tabi. Apo, tapos na ni. Apo. Okay. Father Jonathan, anong oras po ang fiesta sa misa? Sa aga po, Awan ang misa. Fiesta, ang misa kung celebrada alas 8 ning aga. Papanginutan po ni Monsignor Chris Bernarte. Pero sa Diyates po yan, sining schedule, may misa man pong alas 6:15 ning aga. Tapos sa hapon, alas 4 and then 5:30 din hapon. Ayun. Sa kapiestahan mismo tabi ang Padre, ano? Apo, sa aga, kapistahan. Pero sa misa ko Apo. celebrada, alas 8 po.
Yes. Opo. Okay. Padre, happy fiesta po sa Indo. Viva Santo Cristo. Salamat po Sir Henry kasi sa mga parantabay mo sa DCGB. Thank you very much. Opo. Okay. Jasmine? Ah, yes, Vicky, yan na presente ko presenting sitwasyon ta digdi. Sangon yan sa mga ibang debotos po nang magsarakay po duman sa ibang parte kan taksay. Asin kita nakasunod digdi sa kay Santo Cristo ta digdi kita VP masakay po. Yan na Oho. presente sitwasyon Send ta ka digdi mo, sa may Jasmine, Po. send tabi exact location nindong yan. sa may puro po VP. Puro, Tuloy kang ano may sakayang kamong bangka dyan? Apo, igwa po VP. Oo. Okay. Sumasabay ka dyan. Ano? Mhm. Oh. Karin po sigurado ang simbag mo. Ha? Okay. Si Joshua, sa sa location? Kairibahan ni po si Sir Joshua VP. I Good see. SMJ Okay. po. Okay. Okay, ibig sabihin mo, dyan man isa sa kaisukan, so imahin mismo. Sabi ni Father Jonathan, pasiring pa ka mo sa passport o ano ang sitwasyon? Iyo, digdi man po VP isa sa so imahen, pasiring po kami Mhm. duman sa may San Roque po VP. Ayan. Okay. Okay. Sige, kumusta? Kumusta ang kwan? Paki-describe daw kan mga bangka na masarabay sa kwan kung nahiling mo dyan, tabi. Sangon yan po VP, perang bangka para no naman po kay mga debotos utungan ni po nagpuposisyon na may mga banderitas po VP, mainit ang panahon pero sa giraray mamamati mo talaga ang debosyon kan mga debotong nagsarabay digdi sa procession. In fact, Mhm. so imahe ni Santo Cristo na tigpapaasan ka na nagkaperang deboto, palit-palit po sinda na nag-alsa ka ito, parte siguro ito VP kan sa indang pagdebosyon kay Santo Cristo. Ayun. Okay. Sige. Sige. Dahil man kay ba dyan so kwan ano? Dahil man kay pahan so Nuestra Señora de Salvacion ano? Hindi man po VP. Oo. Iyo palang hinatod na palan ito. Hinatod na palang Mhm. kan sarong aldaw. Pasiring duman sa may diyan sa nagkapirang parokya Buda pasiring sa may partikan, pasiring na sa Uruan. Okay. O sige, Jasmine. Apo, iyan na impormasyon hali digdi sa luwas kay ibahan si Joshua Bino asin si Mary Joy Jaresco. Jasmine Baloloy, DCGP. Thank you, Jasmine. Sa report, hali po dyan sa luwas, alas 7:52 na po din pagkaaga, mga tugang sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na ininin Huwebes, petsa 30 po, kan bulan na Mayo. Medyo madalom ang sitwasyon, digdi po, mga to ang panahon, digdi po sa Singapore, alas 8 na, garaminaluwas pa lang ang aldaw digdi, pero aram po dyan sa Legazpi, mainit na maray po ang panahon. Aramonta daw ang sitwasyon, report, kasabay mga tugang si Jimmy Nasalita, hali dyan sa luwas. Jim, good morning, kumusta dyan? Yes, BP maray na aga sa mga parantabay. Gulping mga manibaybang di kalibreng badil, nakalot, na pinagsarong puwersa, na otoridad, ni na gobyerno kasuhapon, kung saan may posible, may natural, may informanti ka ni, sabi so CIDG, nagsasabi na igwanin mga ilinubong na mga badil sa barangay Tablon, Uwas. Dahilan kanina kipag-coordinar ang CIDG sa mga makakatabang ninda para dumanan ang lugar. Taharayo ni nabilugan pinagsarong operatiba, kinabilangan kan UAS MPS, Philippine Army CIDG, alas 3 kasuhapon, sigun kay UAS Chief of Police, Police Major Ervin Bilyen, nagmaniobrada sinda, and pinagpasyaran mananggad ang barangay. Pagabot sa lugar, na-locate so sabing linubgan, kinalot, ay nabulaga tabi BP sa mga otoridad dahilan ta na-recover 8 M16 Armalite, 8 ay sarong M23, sarong M16 ay sarong sniper rifle plus mga bala. Grabe ano? Grabe, Jim.
Sarong Nagbadilan? aba ko importin pala sarong importin sarong sniper rifle. Dagulpi. Oo. Ko dun pa kun si Isay ang nagrulubong ka ini sa ibong kanang lugar bulod dainin mga harong. Daud-daud ta Oo. baka locate niya to an pamayukan si IDG. Sabi si IDG an nakakuha kan informasyon baka makakuha kita nin makakahuron tungkol sa bagay na inita BBP. And nasa poder na natural kan mga otoridad an mga badil para sa nagkakanigong disposisyon. Pigapot niya to si Chief of Police Bilyen kung bago pa sa ng linubong o haloy na, sabi medyo haloy na ta mala sudaga kwa na alang na pagkatapos tarakla na sa mga badil. Pero may pauko doon mananggad na bibipita na tatalinubong gulping mga badil. Correct. Plus mga bala. May mga bala. Iyo. Oo. Na may initial report na tabi Jim kung kaysa may hinta kung kaysa ini. Wala pa ta BBP. Wala. Mapasir kita sa opisina kan si IDG kung may makauron kita kung ano ang tsurya tungkol sa pagkakakuanin mga badil na ini. Pako ini karaw-karaw BB, gulping mga badil. Imagine pero ito, 10 na M16? 8, M16, sarong Walong M23, M16. sarong M14, sarong sniper rifle, plus mga bala. Ano? Anong klase daw? Di siyempre, sa pakalusok, makalubong ka, medyo dapat preserve ini. Tapos siyempre, di man pwedeng abuton niyang kitubig. In kaso, Bulod, nasa bulod din eh. Bulod. Pangyari, Kaysa daw yan mga badil na yan, Hinda. Ang alam ko na, Jim, tabi, basin sana, baka di ko nadangog si Ibo Kimaray, bago ang dating o mga used firearms na tabi ni? Ano? Right? Mga bago, hindi yung mga used ng badil. Dahil manay laborar na sa tuya kung mga gamit na ini o kota kuha na nagkakuruan na nga ni mga daga Oo. kaparot nagkakaraputan na ini kidagat posible na oras na inita na ini. I see. So, posibleng kung yaon na sudaga, baka medyo managad haloy-haloy na ini. Paano na-discover ini? Paano na-discover? Iyon na nga niyan sususugo niya to ta. Nakakuha na niya itong informasyon so uwas PNP sa pagikan Chief of Police pero ang prime nakakuha ka ng informasyon si IDG daa. Oo. Okay. Kaya ingaw niya to na mga pasyaran so si IDG taon-taon going ako sa IDG ta BBP. Okay? So yan na sa to yung mga dagdag na informasyon Jimmy na salita DCGB News. Salamat Jimmy sa report, follow-up report mga tugang ni Jimmy na salita. Ipapalap ni Jimmy yan. May kinaraman po dyan sa bagay na yan. Yung kaysa ang hapot, kaysa ito mga badil. 'Di ba? Kaysa ito badil. Sisa naglubong kayo ito duman. Paano mga tugang na susog itong mga badil na ito? Yan. Buda, natataduman mga tugang ilinubong ang badil. Dakulo na hapot. Yun na ito. Magakwan man na mga hapot, mga tugang na dapat na, pero grabe, imagine, bata, rumdumon niya to, mga tugang na sa bagay, harayo. Pero, we do not know. Let the CIDG, mga tugang, report, the complete details kung paano ito tabi. Tapos siyempre, igwasin da kaiyan mga tugang kikwan, igwasin da kaiyan ki mga pinagsusunod na mga na mga regulasyon. May kinaraman po mga tugang sa bagay na kung paano ikukumpirmar sa satuya na mga parantabay. Imagine 8 na klase nin badil, igwa pa ki mga klase nin badil, mga tugang na pwedeng i-consider niya, may M14, di ba? Ang yung kundi ako na salang, M14, Garand rifle yan. Kaysa yan, buda, yan po ang halato niya to. For follow-up kan sa tuya ng mga pag-iriba. Okay? Alas 8:59 na. Oras po, mga tugang sa DCGB. Ngunyan pong aldawnin Friday. Ang mga bareta
nasa indong nadangog hatod po sa indo mga tugang kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wais kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Damang-dama ang ginhawa sa Generica Drugstore with our Summer Saya raffle promo. Get one raffle entry with 300 peso worth purchase of generic medicines. Join na at magkaroon ng tsansa na manalo ng trip to Boracay, hotel staycation, cash prize worth 5,000 pesos o isang taong supply ng gamot worth 12,000 pesos. See posters and print ads for more details. Promo duration is from April 15 to July 5, 2024 per DOH FDA CDRR permit number 1519 series of 2024. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron pa ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko kang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Mayong tusok-tusok. Sa tabangkan, vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Aray. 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatian. Magpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ni kauswakan. Serbisyong may puso dyan. J-E-S-A-P, si Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, si Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, si Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P.
Jesse Jessup Salceda, Jesse Jessup Salceda, Jesse Jessup Salceda. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Hapot. Ano nga nin hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang, balik po kita sa programa. Ngunyan pong aldaw na ini, padago sa ang maritime procession, diyan po sa may partikan Barangay Dapdap. Good morning, Tabi, sa Indugabos. Happy Fiesta, Barangay Dapdap, ano? Sayang, dahil kita makakuan, dahil kita dahil ako nakasimba. Dari nga mas anspiga sayangan mo sa pangudto. Alas 8 po yan, mga tugang na misa, hali po dyan sa Santo Cristo Mission Church sa may partik po kan Barangay Dapdap. Okay? O bueno, mga tugang aramon tadawaan mga dagdag pang situation, Tabi, hali po dyan. Mga tugang sa hali po dyan sa lugar na kinamumugtakan po ni Joshua Bino. Alas 8:05 na, oras po sa Pilipinas. Good morning, Joshua. Hello, Joshua. Hello, good morning. Go ahead. Good morning, VP. Good morning sa mga panang at sabay. Naghirilyak sa tulako, pagsakay digil na taksay. Naglalabyog sa tabla na ibigay ng magiging para sa pagsakay mo sa bangga. Pero parte naman kasatuyang pagdibusyon, VP. And gulping mga bangka ang nagsarabay. Ang sistema kaya, VP Henry, so ibang mga imahen hali sa mga pagtaraning na barangay, yaon duman nagsarakay sa may parti pakan Barangay Poro. Sa mga saralit na bangka apit sa kayan, ining so imahen ni Santo Cristo, yaon digditig sakay sa may fishport sa dakulang taksay. Yaon yan na digdig. And so iba, sa nagpakasarakay na, yaon na duman dito nagpaka-procession sa Lawod, kanayang pagsakay duman sa may partekan na Poro. So si Santo Cristo, nakasakay na digdi sa dakulang taksay, and tigalot pa lang na nakasarakay gabus na mga devotos na masarabay digdi sa maritime procession bago dagos na mag-andar na ining piglo natin na bangka. Kung mariniparuta dito, Henry, halos gulping tao talaga ang nagsabay digdi sa maritime procession. Taon-taon tayo nila na mamalisyahan, and mas naghaloy, mas nagdadakol ang mga debotong nagapartisipar digdi sa maritime procession na pinagigibo katakod kan selebrasyon kay ning Santo Cristo Festival. Si Kapitan EVP Glenn mula si Father Jonathan Calleja, yaon digdi sa bangka na piginadan man ni Santo Cristo. Ang ruta kay ni pasiring na kami doon sa Barangay San Roque, and pagbaba ni sa San Roque, ma-prosesyon naman pasiring sa iba-iba pang barangay, Sabang, Pigkale, Victory, tangani ihatod pa so iba pang mga imahen ihatod ni Santo Cristo. Tabi GP Henry, siguro lang kan mga uniform unit na 6 na andobos bago magpadagos kay ning maritime procession. Mahiling pa yaon mandigdi so grupo kan Philippine Coast Guard yung nag-assistir, and sa grupo man kan Philippine Navy nagpakasarakay naman sa indang kanya-kanyang speedboat. Tanganin nang masigurong ligtas ang magiging maritime procession magpuon sa poon sa makadoong man duman sa may parte kan Barangay San Roque. Mamamati mo talaga ang masarig na pagtubod, masarig na debosyon sa mga residentes, mga devotos na nagsarabay digdi habang kasubago, habang naglalakaw, kakanta, nag-uumaw, and talagang girabuhan ka dito kung halimbawa ay kakasabay ka digdi sa pinagigibong prosesyon. Mamati mo talaga. So pagtubod kan mga tao, kung sa mga aki, sagtod sa mga gurang, pagsarabay ng nagkaranta tabi dito, Henry, talagang maski mo to man lyrics, mapapasabay ka man talaga mamamati mo, talagang may girado kang mamamati. Sabi VP Henry, at siyang presente ini, nagpakatulong ko na sa mga tao, nagkaperang minutos lang pag ready na ining taksay,
mapo na maritime procession pasiring duman sa may parte kan Barangay San Roque. Oh, kumusta tabi Joshua ang panahon diyan? Ang panahon dito magayon, mainit pero halos dahil man pigmamati kan mga tao tuloy-tuloy pa naman ang pagigibong kunyan pagigibong prosesyon. Maraming ang panahon dahil makigalit sa mga oran ang dagat kalmaduhon maray dahil hukol kitang nare-reparo sa 15 oras na ini kalmado magayon ang panahon mati mo sabi dito Henry ang pagdibusyon kan mga tao na nagsarabay digdi sa aktibidad ngunya na pagkaaga medyo wala ba ining mangyayaring prosesyon ta sigun kay Father Jonathan Calia estimate na matatapos ini mga 10:30 ngaya or 11 kay medyo wala ba pa ang lalakawon pagduong tang San Roque wala ba pa ang prosesyon sundo sa makanto sa Mission Church ni Santo Cristo sa Barangay Daya. I see. Okay. Pero ang bangka tabi Joshua na nagsarabay? Ang taksay na yaon digdi na nasa tulong taksay and iba pa ki mga sarabit na bangka nalunad man sa iba pang mga imahen kuda mga residentes kanibang mga barangay. Sigud kay EDP Gilberton more or less 20 nasa kayan pagkaga yaon mo yan dito na pagkaga para sa maritime procession na yun. Oo, paki-send daw dyan pictures kay Jerome o kay maski si Yaw si MJ. Siguro mas maray na mag-send kay pictures kay Jerome ta magamit ta lamang na establishing pictures habang kamo nag-report tabi Joshua. Yes, sabi Ay so duwa nasa ibong linya na bangka. Sarong bangka lang paglagan nita bigyan na lang nakasentro kay Santo Cristo ta dayman dito nagsabay palan sa imahen man ni San Rafael kan San Rafael Parish. So natin na digdi sa kay Santo Cristo ta sa iba sa mga sarabit sa itong bangka lunod sa iba-ibang mga barangay man. Okay? So di pala may mga pictures na pwedeng makuha. Okay, sige, Joshua. Sabi so madang nagpuunang kanta naman na mga Gion tabi hindi ka puna ining kwan prosesyon madang ta nagtugtog ang banda sarabay man na nagkakaranta ining mga nagsarabay yan magpuon sa mga dalaga soltero pagpud sa mga kurang talagang porsigido tabi hindi na nakasabay digdi sa aktibidad gabos nagkanta gabos nagrurukyaw gabos ta dito Henry nagpapartisipa. Okay. May kuwan pala pigakanta so ano yan so pigagamit sa busos nagkakanta. Jesus na Okay. May tabing Henry. Iyon sa portion kan kanta na tiga sarabay na tiga awit kunyan para sa pagpuon na kaining maritime procession all set na tabi BP Henry. Kapira minutos apo nang magdalagan ining taksay na tigladan ni Santo Cristo. In fact, nag-apuno tayo nag-andar na ining lotog pandagat. Kalmaduho na maray ang sitwasyon nito tayo ipirli. Maging ang kadagatan kalmaduho na maray and safe na safe man ang pagmati. Siyempre may blessing man ini. Aliki Santo Cristo. And yaon man nagpaka-respond pa sa mga lunan pandagat kan Coast Guard po na Philippine Navy. Okay. Vicky Henry, talaga na ang ibinadon ni. Apo naman ako magkapot. Joshua Bino with Jasmine and MJ, DCGB. Thank you so much sa report. Halit dyan sa luwas. Tabi, kasabay si Joshua Bino. Mga tugang hali po dyan sa may parte kang kadagatan kan Sawangan, digdi po sa Legazpi City.
may kinaraman po sa pinagigibo na maritime procession. Saro po yan sa mga highlights, mga tugang kan Santo Cristo Festival, and of course, ang pinaka-highlights, no? Pinaka-highlight kan aktibidad iyo tabi ang Fiesta Mass, no? Nagigibuhon tabi sa gigibuhon sa aga alas 8 nin aga. Papanginutan po yan ni Bishop o kaya ni Monsignor Crispin Bernarte sa tuya na Vicario General. Mga for administration tabi si Monsignor Chris. Si Monsignor Monsignor Trungked saro man po yan na Vicario General. Okay? Nasa hanggang no arin ay wow si Manay Lodi, Ate Lodi na Berdejo. Hanggang no arin ka ngaya po diyan, Ate Lodi. Ang uli ko po sa Saturday tabi an sa muyang uli. Sa Saturday Friday evening ang closing kan aktibidad hindi po sa Singapore Expo. Yan. Okay, sige. Thank you tabi Ate Lodi Berdejo sa tuya na paghapot ko niya na pagkaaga. Okay, Mau. Ang gusto ko lang pong i-share sa Indo ini na di ba nagkakaharayo mga tugang sa tuya sa Legazpi, sa Labay, sa Pilipinas ang regulasyon tabi digdi sa Singapore. Pero ang hapot, although di ko aram ko sa inang diferensya, pero ang hapot nata mga tugang tan na implementar ninda kitultol ini, no? Na implementar ninda mga tugang kitultol ini pagabot mga tugang sa pigaapod na importance of discipline. Di ba? Di ko, siguro kamong nagdadangog mo niyan, pwede ka mo na mag-isip kung pwede lang, di ka mo sa ako magka-interact basta-basta. Baga sa nasa Facebook mo niyan, pwede gayod, dali po sa kuyang cellphone number maapodan nindo. Pero, ang Singapore kaya, saro mga tugang sa tinatawan ang importansya po, ang disiplina. Disiplina. Kita, pinagdatawan ng tamang kidisiplina ang sa tuyang lugar. Pero kulang kita mga tugang sa pagsunod. Ang hapot nata, di ba? Nata tadait kita nagsusunod. Di ba? Nata tadait kita nagsusunod. Yan sa nang pagtapok basura. Ang mga regulasyon sa nasdigdi pagabot mga tugang sa employment. Ilingon nindo po sa ang asinda igwaki piga pasunod na disiplina as in corporal punishment. Ang corporal punishment digdi po is widely accepted. Kung ika mga tugang, halimbawa nga disciplinary measures sa eskwelahan, sa military, mga domestic scene, sa sinibapa, mga tugang, saro digdi sa mga tugang sa ipinagbabawal pag ika po malaw kang Singapore ang chewing gum. Dahil ka pwede magdara po nin chewing gum. Ang chewing gum tabi banned mga tugang here in Singapore. Nata ngaya tabawal sa indang pinapahalagahan mga tugang ang importansya mga tugang kan kalinigan. Importation tabi kan chewing gum mga tugang sa nasyon na ini. Saro po yan mga tugang sa ipinagbabawal. Asin, ang term nga ni, illegal. Maray nga ni, taday ko nakadara. Lingawong, dalabang pat ako na briefing. Titing bakalong ko ta akong chewing gum. Duman mga tugang sa Manila. Ta sa aeroplano, habang nasa aeroplano baga, so magsapa-sapta, so pag-touch ng magkag-aeroplano, medyo nagkukulog sa talinga. Ang pag-iibo kong solusyon yan, magsapa ki chewing, magkaon ki chewing gum. Chewing na nga ni sa pa, di ba? Maggamit ki chewing gum. Pare nga ni taday ko nakapakal. Ang regulasyon digdi tabi mga tugang illegal ang pagdaraog tabi kan personal use databi bawal dahilan sa pigaapod na improper disposal of gum and carrying large quantities of the banned products will cost at a hefty fine up to 1,000 Singapore dollars for the first time offenders. Salbata na adi. Naling mo na ito. Nata,
Ang proposal na ini, mga tugang na paggamit kan chewing gum, sa sinabi dito sa nasyon, iyup databi ang parte kan pagmantener mga tugang kang kalinigan. High-rise housing flats, na-discover databi na sa mga luho kan mga istaran, kan mga harong at sinibapa, kan mga panahon, may mga chewing gums. So mga mailboxes, ang mga elevators may mga nakadukot na chewing gums. So mga tukawan may mga nakadukot na chewing gum, public buses, pavements, stairways, considered serious problems, tabi. Kaya, paano po matapos ito? Binawal mga tugang ang pagdradigdi ng chewing gum. Maski ang pag-import kan chewing gum. Kita diyan sa tuya, kita po dito sa Pilipinas. Dakulong kitang chewing gum. Paano pag-dispose ta? Didukot, serarom kan tukawan kang sinihan. Di ba? Didukot, serarom kan tukawan kang simbahan. Di ba? Kung minsan, kikos pa dyan sa tinampo. Pagkuspa sa tinampo, mga tugang kan chewing gum, natutungtungan ta. Paminsan ang sapatos mo, daradara mo kung saan ka, magduman ang chewing gum. Senda po, mga tugang, bawal. Ban mga tugang ang chewing gum digdi. As in, pag nagdara ka, may magabat kang penalidad. See? Ang ilingon nindo. Kita baga, may ordinansa ba kita sa Legazpi, sa Albay, igwa kitang ordinansa tungkol mga tugang sa apod sa tuya dyan, anti-littering ordinance. Senda, pag nadakop ka, automatic $300 tabi ang penalidad. Kaya po malinigon ang palibot, mga tugang. Dahil kimahiling, nanangaya kaya kibasura. Dahil pati kinagbabantay na pulis, warang pulis. Ang nakamasid tabi sa imo, excuse me, ang nakapasid tabi sa imo, mga tugang, automatic po yan, CCTV, dahil ka makadulag. Kasi kita bagay nga na, karakol ang report baga dyan. Yan nga ni sa Sawangan Park, pagkaaga mailing muna nga, kaya ang basura, igwa pag, hindi po, dahil ki paralimpia ngayon na magpurot ki basura, dahil ipinagbabawal mga tugang ang pagtapok ng basura sa kung sain-sain. Magabat ang penalidad. Ikaduwa, kita bagay igwa kitang anti-smoking, di ba? Buong Pilipinas, may anti-smoking law. Sa kita, igwa kita anti-smoking ordinance. Sinda mga tugang, ang ng anti-smoking ordinance, tabi, ang nakasurat sa na dyan, kung sa mga public places, dahil ka po makailing kinagsigarilyo digdi. Dahil man kinagbabantay na pulis, puro po yan, may nakamasid, mga tugang na, ano yan, na may nakamasid po na mga otoridad. Di ba? I mean, may nakamasid, may nakasirip sa imo na mga otoridad sa pagikan sa endang CCTV. Kita, pait sana, basta dae, pait sana, kung di ka nag-iiling, sigarilyo sa ng sigarilyo, ang mga upos kan sigarilyo, konsenta sa natitarapok. Marig kan makailing na upos ki sigarilyo, sa, I don't know, pero sa lugar mi, tabi di ka makahiling ki upos kan sigarilyo. Yan. Arog sila ka ang kadisiplinado, pati mga tugang ang pag-agi sa pedestrian lane. Kita baga, dakulong magigitang pedestrian lane yan, dakulong kitang pedestrian lane. Sindat, igwam, dakul na pedestrian lane man, pero talagang masunod ka sa pagtula, pagbalyo. Maski sa mga residentes digdi, nagusunod mga tugang sa tama na pag-cross sa tinampo sa pedestrian lane. Diba? Sa mga auto, maski daing traffic light, mga tugang, pag may pedestrian lane, pag may tao, automatic sindang minapundo. Kita, anong nangyari? Kita baga dyan, pag ba ko gabos, pag macros ka sa pedestrian lane, nagikiumbasan pa sa imong tinampo ang auto. Diba? So auto, mga tugang, iyon na ang so tao na, iyon na nagigibibi sa auto pag yaon kita sa pedestrian lane. Tama? Okay. Ang mga jaywalking, ang vandalism, ano ko ang yun ba vandalism? Sa Legazpi, sa Daraga, sa Albay, sa Pilipinas, nakulong kang mahiling na vandalism. Yung mga sisurat diyan sa wall, kung ano-ano, ibagsak, di ba? Kung ano-ano ang nakasurat diyan tabi sa wall, ay di pwede digdi. Araw ko nung padusa, parte kang capital punishment. Ikatabi, pwede kang makulong o kaya babadulang kanin 3 hanggang 8 beses kan kain. Ano po ka? Lapnit?
3 to 8 strokes of caning. Bapukon ka, laratuson katabi kang cane, iyang pigapod na corporal punishment, pagbandal, pagsurat sa mga private properties o public properties, pagdamage, destroying or stealing public properties, drawing, painting, writing, scribing, and marking any private property without owner's consent are considered illegal. Saka, magayon, baga-ade, dito sa igwaridig example na sarong American citizen na 18 anyos, nagreceive po Latigo, Linatigo siya ta. Dinanyaran niya sugari side mirror mga tugang kan sarong auto, side mirror, linatos. Diba? Tadoy, mas kaya bagang di-damage sa to yan, side mirror, kikuritan sa auto, ano kung arog man ka ng gibunta, di, pag nakapark ka, paminsan sa auto mo kikuritan, di ba? Kung sa'yo ka nakatukaw, paghali mo, buwalat sa water bottle na ininumanta, and saro pa mga tugang, mas maigpit nila pag-abot tabi sa droga. Pwede tabi na umabot sa punto na ikaw mga tugang magadan. Pwede kang magresulta sa death penalty. Okay? O yan tabi, mga tugang, ang mga prohibitions digdi, nagkapirang mga prohibited acts, no? Na, ining prohibited acts na ini, igwa man po kita dyan sa Pilipinas, di ba? Igwa man kita sa Legazpi, sa Albay, sa Bicol, igwa po kita sa Pilipinas. Di ba? Igwa kitang ordinansa, igwa kitang batas. O, pero sinda, napapasunod tabi ninda mga tugang nintultol. Ini sa nang simple na pagkaon ning chewing gum, tungkol mga tugang. Imagine na, siguro ang mga Singaporean, dakulig ng taon, dahil panakanamit ki chewing gum, tabawal ang pag-import ng chewing gum digdi. Di ba? Maigpit, ikaw sinang pinapahalagahan mga tugang ang importansya ng disiplina. May pagkakapareho ba sa tuya? Chewing gum, anti-littering, ordinance, anti-jaywalking, di ba? Smoking, ang tungkol tabi, mga tugang sa drugs. So, ikaw kita, ang hapot man sana, nata kita, data po mga tugang na ipapasunod din strikto. Ikaw kitang ordinansa, gari ang pag-implementar mga tugang kwan sana, uning basta sana. Di ba? Dahil man na-implementar kitultol, dakulong kitang batas, dahil man na, pero sinda, dit sana ang batas, pero lugat at malinig. Tabi, mga tugang, di ba? Okay, sige, di, ano ini? Okay. Okay. Sige, tabi. Madali lang, tabi. May pigitiksak ko si Ate Ludi. Alright, bueno, mga tugang alas 8:27 oras po sa Pilipinas. Yan importanteng mga punto digdi na gusto ko man na, siguro, aram na hindi kan kadaklan, kamo na mga paradangog digdi po sa tuya, sa DCGB, aram na nindo ang kadaklan kaya na pigistorya ko. So iba pang din nakakaisip, gusto ko lang pong i-relate ang sitwasyon sa tuya, na kung ano sa enda ang batas, igwaman sa tuya mga tugang kiexistidong batas. Ang hapot, natapot na iyan, basta-basta na i-implementar. Okay? Now, congratulations sa Gabos, nag-graduate ngunyan sa school year 2023-2024. Ramo Oknalb. Sabi ni Ramo Oknalb. Ayan. Good morning kay amigong Buboy San Pablo. Maray na aga, amigo. At saka kay Jeffrey Santos, nasa disiplina ang diferensya. Baliwala ang mga batas na pinapatupad kung di sumusunod. Tama iyan tabi, amigo. Sir Jeffrey. Let's Blanca Santonia. Shout out po sa Santonia Blanca family ng Pineda Pilar Sursogon. And I'm listening via DCGB app. Maliit pa po ako. DCGB na pinapakinggan ko. Now 40 years old na ako. DCGB pa rin. From Lit Santonia ng Tagaytay. Wow. Paguna ako. 40 ka na.
Nadagog muna ako. Saday ka pa. Hindi sharing ko. Sabi ni King, amigong Henry, ang hapot program listening from Bangiruan. Alright. Pa-shoutout po sa Santonia Blanca family ng Pinida Pilar Sursogon from Blitz Santonia ng Tagaytay. Nakikinig po via DCGB app. Bata, okay na. Nabasa ko na ini. Alright. Thank you po. Luz Cantoria, good morning. Homer Lola, good morning everyone. Joseph Nares, morning. Mga kahapot. Yan, mga kahapot. Maray na hapon po sa Sendo Gabos. Oras po, maray na aga po sa Sendo Gabos. Oras po sa Pilipinas. Asin po digdi sa Singapore, 8:29. Mga tugang, magbabalik po kami. Makalipas lang kan mga patalastas. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Actimed Quality Generics. Ang abot-kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapang. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatok, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Meat Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. The Provincial Government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, the Sangguniang Panlalawigan, and the Magayon Festival 2024 Executive Committee present Magayon Festival 2024 with a theme celebrating Albay's local culture and natural endowments that makes it truly Magayon. With Magayon Trade Fair, Beer and Food Plaza, DTI Top Product Exhibit, Spicy Albay Photo Exhibit, Art Workshop, Art Contest and Exhibit. The whole month of May 17, LCC Grand Concert, Magrapan sa Magayon, Year 10, and the Magayon Original Music Festival, May 17 and 18. Anigaydan 12, Resurgence Cosplay, May 18. Magayon Band Fest and the Serenata Brass Band and Majorette Competition, May 18 and 19. Softball Tournament and Spicy Albay Photography Convention, May 19. Search for Daragang Magayon Postura de Magayon Pinokpok in Jeans Fashion Show and MTV Enduro 2024. May 20, search for Daragang Magayon Charity Day and Drum and Lyre Corps Competition, May 20 to 22. Magayon Hair and Makeup Training and Competition, High School Category Regional Level, May 21. Search for Daragang Magayon Coastal Cleanup, May 22. Search for Daragang Magayon Festival Attire Competition, May 23. Search for Daragang Magayon Talent Competition and Bombo Dance Showdown sa Magayon, May 24. Hataw at Galaw sa Magayon Finals, May 25. Mixed Martial Arts sa Magayon, Metro Manila versus Bicol Region, and the Search for Daragang Magayon Coronation Eye, May 25 and 26. Bakbakan sa Magayon 2. Second Governor Grex Lagman National Airsoft Speedball
Tournament May 26. Mayon Buradolan Retro Music Festival, Jazzmix Summer Dance Workshop Recital, and JMX Modeling Grand Fashion Show May 27. TESDA Kabataan Caravan May 28. Magayon Exotic Pet Expo May 29. Magayon Grand Santa Cruzan May 31. Albay Festival Street Dance Competition, Magayon Float Competition, Magayon Cockpit Derby, Konsyertong Pasasalamat Closing Concert, and Silyap Fireworks Display. Magayon Festival May 1 to 31. Sponsored by Lions Club, San Miguel Corporation, LCC, Century Pacific, Potency, Solar Entertainment. Also brought to you by Oriental Hotel, Proxy by the Oriental, Marison Hotel, GSAC, Nature Spring, Converge, Big's Diner, and Jollibee. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron ka ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilib, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Nor! Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, dali lang po ta. Nagkuan ako, naghalon kitubig. Namahaw kami taon-taon. Alas 9, napasiring na po naman kami sa Singapore Expo. Mga tugang, walking distance man sana, hali po digdi sa kuan, hali po digdi sa hotel na sa Moyang Pinag-iistaran. Alright. Para makakuan, maka-prepare na tanganin pagkatapos kang programa, lakaw-lakaw pasiring duman sa Singapore Expo para po sa second day, mga tugang kan sa Moy Atabing Broadcast Asia Conference and exhibits, no? Madakol na mga kuan digdi, mga Singapore, mga Vietnamese, Chinese, mga hari sa ibang nasyon kang Asia, igwa ki mga taga-Europe, mga Europeans, no? And then si Sir Jose Locsin, kasarabay niya man sa iyang tropa, tabi sa Debbie. Si Sir Locsin po sa major distributor, mga tugang nin transmitter. O kung kamo gusto magbalido ki transmitter, sa mga mayaman dyan na gusto may franchise, magbukal ki transmitter. Tabi, kunta ko nindo ako, pupunta ko nindo si si Sir Jose Locsin, so di si GB tabi para kamo mga tugang maka-avail kang imported na transmitter. Ang brand kan ni Sir DB, letrang D at saka B, DB ang saya po na ang saya tabi na produkto, transmitter. Pwede iba pang tabi na radio transceiver o transmitters. Mga tugang kumpleto kaan si Sir Jose Locsin Jr. ang Samoy Atabing Vice Presidente for Engineering. And kaya iba misindang niya, igwa sinda kiboth digdi sa Expo, mga tugang sa Singapore. Kasabayan sa iyang mga business partner tabi na sa Debbie Broadcast Equipment. Yan. Okay? O bueno, alas 8:37 na, oras po sa DCGB at sa Pilipinas. Tonton, pagkasangli ni Sim Sugar, paistoryahon ko siya, kansa iya man na observation digdi mga tugang sa Singapore, pa-istoryahon ko ang sa kuyang station manager digdi kang OKFM. Tabi, nagpupurma pa, si Sim Sugar, paistoryahon din sa kung ano man ang sa iyang experience digdi, si Sugar Asukar, yan, kan OKFM. Dakol na mga discussions kaswapon, regarding mga tugang sa improvement nin mga programa pang radyo, asin pang television, from social media. Ang kay po ang taman sana talaga ang dagdag na tawo na ang talent, asin po ang mga mahal na mga ekipahe. Hanggang sa ngunyan, pinag-restoring din mga tugang ang artificial intelligence, di ba? Then nga ni, bagalingon nindo, kaya yan may mga assignment ang mga teachers, ang mga professors, ngaya online assignments, buda iba pa. Ano ba dyan? Di ba? Igi magana, ngaya,
online, pwede ka mapagibo kang kung ano ipagibo mo sa online, i-type mo lang nga mapaprepare ka nga ki speech, mapaprepare ka ki ano yan, ki mga PowerPoint, mapaprepare ka ki script. Yun na po sa online, di ba? Sigara man inikang gabos iyan baga na chat GPT, ay nako, aputon mo dyan, who is Henry Maceda? May maluwas dyan. Chat GPT, balunin doon. May di ba? Kaya, what is PBN, DCGB? Karo kaya. Iyan yan, automatic. Kaya, maski ang hapot, mga tugang, maliaon yan. Kaya, mga AIs bagayan mo na. Dakulo na, mga tugang na mga improvement tabi. Pagabot sa teknolohiya. Nagari kita, so iba, advanced masyado. Kita gari. Sa Pilipinas, dahil nga ito ibang klase ang sa tuyang nasyon, bago pa man kita fully industrialized nation. Uni pa lang gusto pang i-share ko sa Indo, tabi ng mga listeners. I do not do sa mga nakaarabot na po sa Singapore, ini po na pick up, ang venue kan sa muyang tiripon, ginibo tabi sa Singapore Expo. May dakula uno na building, Singapore Expo. Pagkalawag, may nakaso attention ko ta. Igwa kidakulaon duman na karatula, may dakulaonon mga tugang na karatula duman. I mean, billboard. Dakulaon talaga siyang billboard na nailing ko. Pasensya na kamuta, di ako makaka-discuss kaniba pa ng mga local issues dyan. Takay po kung mako asulado kaniba. May mga issue akong nakarididigdi, kailang ining nako akong issue, mga tugang, kay puhan na habang pigdidiskuter tayo ni, igwa akong makakauron para makuan sa indang lado. Di ako makakaapod kung paano din basta-basta sa inda. Lalo na hindi po na-issue kan kuwa, report tungkol mga tugang sa mga unfinished hospitals tabi sa probinsya Canalbay. Kaya po na habang pigdidiskuter tayo ni, kuta makuata ang lado tulos, tanganing balansyado. Okay. Pero digdi mo na kita, kanya ang kami digdi, mga tugang, na pag naka-also attention ko actually, may kahuron ako na sarong tawo duman. Nagkasinabutan man kaming duwa, ta Singaporean siya. Igwak akong nakahuron, may akong picture na nakasurat mga tugang sa wall. Nakasurat tabi sa wall. Ano nga ito? So nakasurat sa wall. Ang nakasurat tabi sa wall, this event is powered by renewable energy, making our energy usage carbon neutral. Ang carbon footprints, pigdidiskutir taan naman sa programa Tangkaya, di ba? Carbon footprints, iyan na greenhouse emission, pigdidiskutir taan naman sa programa Tangkaya, iyan kasarabay sa mga taga-DNR, asin iba pa. Tabi. Gusto sabihin, itong event na ito, mga tugang, ang nagpapaandar tabi para siya magkaigwang kuryente, para siya magkaigwa magamit para sa ilaw, aircon, so mga communication facilities, digdin na mag-arandar yan. Ang nag-aandar po, mga tugang, ang pinagamit po hali sa renewable energy. Meaning, ang sa indang source of energy tabi is solar. Pinahiling duman sa exhibit, sa luwas ka exhibit, may screen na dakulaunon. May dakulaon tabing screen. Mga tugang. So dakulaunon na screen duman. Duman pigpahiling kung paano ginibo so mga solar panels para po sa siring na bagay. Dakulaon. Sabi, imagine, dakulaon na convention center, ang nagpapaandar mga tugang, binugtakan, inatupan ki solar panels. Yung pigagamit, actually, dakulo na, kung paano mga tugang sila nagkikare sa environment. Paano rin na pigataman, asin pagpapadaba, ang sa tuya, tabi na kapalibutan. Sabi ni Primong Cham, kung sa sadiri mo, daiki katuninungan, day mo iyan makukuha maski sa inpaman. Iba man primon sa imong tekst. Kung sa sadiri mo, dai ka kinako kay katuninungan, day mo iyan makukuha maski sa inpaman. Diba? Okay.
So ini po nas renewable energy digdi, ini ang saro sa mga direksyon man kan sa tuyang gobyerno ba. Kaya lang pero they masyado ki konsentrasyon pagabot sa arog kaining bagay. Dakulaon sinda nagagamit sinda ki dakulaon na solar panel na yupuan nagpapaandar kang aircon, nagapaandar digdikan mga ilaw, tra mga equipment sa laog kan expo, sound system etc. They sa nagagamit ki kuryente na direkta nga hali nga sa kung anong source na diding dati na ngayon na ano po ka ini iyan na nuclear power plant nga araw gaya. Sinda po nagukuan na kidirektang kuryente mga tugang hali po sa hali po sa Aldao. Ini ang kaya nakonsentin ko tangan niya ko grabe para makaiwas sinda sa carbon footprints para magkaigwas sinda ki carbon neutral emission sa event na ini digdi po mga tugang sa nasyon kan Singapore. Okay? So yan tabi ang gusto kong hiras. Paano kaya sa maabot na June 27 to 29 igwa kami diyan sa Legazpi Earth Forum. Diba? Earth Forum. Earth Forum I mean Renewable Energy Forum. Yan kami diyan gibon sa Ayala Malls. Sabi mi ka na-inspire kan mga araw kay ni. Kadua, ngunyan tama ba sa pagkadangog ko? Ngunyan tabi ning mayong ini sa katapusan, sunyos tabaga nadangog ko sa bagong alas 7, magakaigwa kin Renewable Energy Summit sa probinsya Canalbay. Pagkatapos ng provincial government magpirmahan mga tugang kasarabayan magpirmahan tabi ang kasarabay mga tugang ang Philippine Climate Movement. Yan. Para po mga tugang sa pag-renewable energy program. Magayon ini kukuberan ta inusuportaran ta tabi mga tugang ang mga arog kaining mga aktibidades. So yan tabi ang saro sa mga observation na nariparo ko digdi po mga tugang sa Singapore. And may kauron kita kasubago, kasuhapon mismo na saro sa mga in charge kanibin, pig-verify ko kung ano nga niya ko ito nakasurat duman sa wall. Totoo nga niya yan. We are using nga niya renewable energy direct from the sun. Kaya nga ang tema mo dyan sa Legazpi sa June, ang title ta is Here Comes the Sun. Ta-da-da-dam, ta-da-da-dam. Yan ta, Here Comes the Sun, Renewable Energy Forum. Okay? O sige. Taon-taon ta. Paistoryan ko si Sim Sugar kan sa iya man observation digdi tabi ta. Nagbabado siya ngunyan ki so pangrimati man aro kam mga pang-executive. Habo niya na denga ka mabado ngunyan ki so mga pang-OK FM dapat nga pang Singapore ang bado ko niya. Paistoryan ta sa iya man observation hindi po mga tugang sa Singapore boda so naging parte kan convention kasahapon. Alright. Sige na, balikan ta muna ang report ni Jimmy. Alas 8:47 na oras po sa Pilipinas. Baka follow up ni Jimmy ini. May kinaraman mga tugang sa nakuang mga badil. High-pow mga RM16, M14 na badil na nakalubong dyan po sa Distrito Canalbay. Good morning, Jim. Anong latest? Go ahead. Yes, salamat BP. Hiyaw na ko ngunyan digdi sa CIDG. Ang opisina pagkakain digdi sa Syudad Canligao. So sa province. Question, habo man digdi may protocol. Kapos na reports submitted na dyan sa Campus Simeon Ola sa regional office kan CIDG. May protocol kaya napag-arog kayo na mga informasyon saro sa naan na dapat nagpapaluwas so Campus Simeon Ola. Talaga? Okay. Okay. Wara kita magiginibo. Wara na. Kung gusto dapat may magdalagan pa lang sa Campus Simeon. May maduwang pa lang dapat sa Campus Simeon Ola talaga sa tuya. Tayaw na dyan. So gabos na report sa summary report sa mga iba pang itong investigation report. Yaw na dyan. Kaya dahil kitang makukuha. Wara kitang maginibo ta. Sampa? Panontan. Pero at least nakuha ta sa informasyon na baga.
Iyo, balikin daw tabi Jimmy itong nako ang mga badil ka suba ka sa report mo ka Ay, suba. alas 3 nin pagkahapon kaso hapon, ang source niya to bako si IDG kundi sa ibang sanga kan na operatiba. Pero nakakuha kan informasyon si IDG. Ngunyan, alas 3 nagmaniubrada so uwas sa PNP, Philippine Army, si IDG dahil antay guadaan ninaligadong mga nakatalbong na mga matitinding klaseng badil duman sa barangay Tablon. Nganyan, nagduman mananggad sagkod na na-confirm nakalot iyo mananggad. So nabarita niya to kaso bago mga M16, mga bala, M14, rifle assault sniper rifle, hindi pa. So gusto takutan na masusukan pati kan sa tuyang pagpahiwas kan na detalye kan informasyon nga na kung paano ito na trace kisay na mga badil ito. Mantinidong question mark NPP. Dahil otherwise na ito. Pero kung ang sabi mo Jimmy, ang report siya na sa campus mo yun, di kompleto na sin detalye gayon. Confirm ito, confirmed ng Babarita. Kundi so detalye pang iba, yaw na dyan submitted sa region. Just in case na sabi ko naman kita kay Madam Malo Kalubakib. Bako sa si Madam Malo, si IDG mismo, may PIO da dyan. Ang pangaran, pigtaw sa to, ang apelyido, Captain Islupor. Si IDG PIO region. Captain? Islupor. O sige, tayo pahanap. Pagkatapos kang coverage ni Joshua Kaya Jasmine, waraman maginibot BBP. Tayo na da ang protocol ngo niyan. Maski nga ni digdi so informasyon kadi dapat ara mo na baga so data privacy baga data privacy maski gani baga yaon sa nangyari ang pangyayari yaong kana dai mo mabasta pwedeng iputokan istorya iyo pero kung ako puta sige okay anyway sige tayo pa naman lang sa kampo para makuha ang detalye kanina pero confirm na yan yun na yan Yes. Okay. Bibi sa to yung mga dagdag. Anyway, baka apudan na sana kung ano kung very busy natural, very busy ang mga pag-iribat. May number kang nakuha, Tabi Jim? May number kang nakuha? Ay, agadan ko. Tayon pa ako digdi. Sige na, paki-forward mo naman paki-forward mo kay Shara. Kay Shara mo i-forward. Sige. Magayon tabaga na program coordinator. Magayon ta? Magayon ta pag-iriba dyan. Pero dahil ni BP, pigagad ko nga ni so babago-bago daan mga numbers ninda. Paano kung pag-access mo kan sa PIO, kung multiple cellphone number, mapagalon, apudan, i-reach out. Testing on ta. Testing. Mabalik ako sa room, sa kwarto. Ilingon ko kung magkagad akong number. Saan na kwarto? Sa opisina. Okay. Sige. Okay. Mabalik ako. Sige. Thank you, Jim. Sa report, hali po dyan sa luwas. Mga tugang, iyan po ang report. Hali po dyan sa luwas. Alas 8:52 na. Magbabalik kami. Magalipas lang po kan mga patalastas. Buhat! Lakas! Kaya ko rin ba? Ang mahirap mukhang madali basta pinaghandaan at may Revicon Forte. May calcium, magnesium at amino acids na tumutulong ikondisyon ang muscle at buto. Dapat may exercise at proper diet, Lakas! Anumang buhat, may lakas na di umaayaw. Revicon Forte! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Para
Paracetamol caffeine is the generic name of Flexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, madali sa nata. Ning junior na ini. Ba't naghungit ako kitinapay ligdi o? Madali sa nata. Maubusan ko si Isim Sugar Asukar kitinapay ligdi. Alright, no sige. Mga tugang, tako po sa endo si Station Manager Sugar Asukar kan OKFM. Tagaro, namimiss kayo niso sa iyang lovely wife dyan. Muna sa iyang pamilya. Yan po sa Bagtang. Okay, pa-istoryon ta kan sa iyang experience digdi bo ano man ang sa iyang sa iyang mga views may kinaraman sa nangyari digdi bo ini pong expo din sa iyang pag-abot digdi. Siguro ini si Sugar. Siguro mga pangwalong beses niya na po ni Singapore. Pamilyaron siya digdi. Sige tabi si Sugar, hindi ka tabi. Good morning tabi sa Sugar. Okay. Dali ka. Na-conscious po ako sa Yeah. Okay. Sige. So, Diyos marhay na aldaw po sa Indo Gabos. Good morning po. Salamat po, Sir Henry, sa pagkakataon na makairiba po sa imong programa. Of course, Gabos pong parahinan nyo. Good morning po sa Indo Gabos. I'm pretty sure na istorya naman po sino ni Sir Henry Maceda kan mga aktibidades si po digdi, of course, for the Broadcast Asia. Aniyo na po digdi ang DJ Mahamis na kontra diabetes sa Singapore. Batiyon ko lang po sa Gabos na nagiinan yung po ngunyan. Oh, saan na yung bati? Sa kuya pong agum, day ka hadit apod kini. Anyways, ito po, Sir Henry, nagpapasalamat po kita sa pagkakataon ni na makairiba mong pag-iraray representing PBN sa tuyang Broadcast Asia digdi sa Singapore. Nagpapasalamat po kita sa tuyang Presidente Ma'am Brenda Bayoniluksin together with Sir Jose Noniluksin. Batiin ko lang po mataga-dap-dap ng Happy Santo Cristo Festival po. Iyon, mga key points po digdi, Sir Henry, na sa kuya pong naobserbahan sa giraray sa pagbabalik na po sa Singapore. Of course, given na po pagpadaba sa environment digdi sa Singapore, kung saan ka man po magdigdi, talagang dawa may mga buildings po talaga, mailing mo sa mga grasses as well as mga pag-alaga sa mga kahoy po. Alagad, ito to mga renewable energy po, Sir Henry. Ang napansin ko po digdi, the generator sa Singapore. Wala po ako nailing na genset digdi sa ding brown out sa tuya po wag sa Ligaspi, no? Mami, apologies. Every now and then mandag mo ang generator pero po digdi ang kagayunan, I think ito po sa pagpapahalaga kang sa solar power po nila. Nailing ko nga ni Sir Henry, kada mailitang garo may mga kahoy, garo sa irarom ka ito. Aniyon po duman garo sa solar energy na data na napapansin, which is actually at the same time dako lang tabang sa environment. And also the power of CCTV po talaga digdi. Tama po yan, Sir Henry. Very powerful po kan
CCTV digdito ang mga tao po behave talagang disiplinado. Tama ka nga ni po, di ka mailing na police digdi sa pod kay ni. So talagang there's the power of CCTV. Sa tuya baga, pag may mga pagkakataon na na-observe ang CCTV, pero po di talagang everything is monitored as well. Dahil hindi pwede pag lakaw-lakaw na ibang carry ba mo? Ayun po, ang kumbaga. Hindi na nga ni, paano, ang ano po digdi sa traffic pa sa nangani, mahiling mo ang mga auto po digdi, talagang nag-give way sa tao talaga. Sinta po talaga ang nag-adjust. Anyways, aniyon po kami digdi for the Broadcast Asia. Mga magayunan po so topics kasuugma, nagpapadagos po for the second day. Ini man po ang nakapaloob po digdi, kung paano po ma-transform ang broadcast industry with all the trends around the world. And of course, ang PBN po talagang we don't treat it as a threat, but tiga-ano mi siya, nakikisabayan po, of course, both DCGB and OKFM sa mga trends, especially sa mga technologies na igwa po kita sa mundo ngunyan, especially around Asia. Alright, and mailing mo po, Sir Henry, no? So talagang advancement kang Japan, China, and other Asian countries, kung paano na po kita nakikisabayan sa broadcast using the technology. Kasi, yes po, kumbaga, the transformation leads, ang naukudang ko pa duman, so transformation, paano ka magiging relevant sa transformation ito. And I think, with the AI, ay pong artificial intelligence, kung paano po babalansihon po kang broadcast ang paggamit po kami. Salamat po, and gusto ko okay ka, DCGB. Mga tugang station manager, Sugar Asukar ng OKFM. O bueno, alas 9 na, ninaga. Mga tugang kami ni SM Sugar, maipos-ipos naman para po pasiring naman sa samuyang second day kan atindiran mitabi na Broadcast Asia conference sa Singapore Expo. Walking distance lang po yan, hadigdi sa samuya na hotel na pinag-irokan. And mainit na, SM Sugar, di ba? Mainit na, nagluwas na po ang init. Kangal daw, pero bako masyado, pero kasubagong kasuhapon na udto, grabe. Mga alas 10, siguro, kung may mga heat index digduman, digdi, dyan sa Satuya, may mga heat index man digdi. Okay? Good morning kay Angel na Mustasa. Doon ni si Angel mabalik, Kaya yan, siguro mabalik ini pag, pag makusog-kusog na sa iyang leg sa di. Alright, bueno, mga tugang alas 9 na po ni Naga, standby na po sa masunod na programa, ang Tingog kan Banwaan. Sa pangaran po kan sa tuyang tropa na nakaibahan dyan sa studio, si John Napolis, kasabay po si Jerome Martinez, si Ate Shara Leron, and sa newsroom, News Director Mardy La Cruz, kasabay dyan si Jenny Balyaran. Sa tuya pong mga tropang nakaibahan sa coverage kan Santo Cristo Maritime Procession, Joshua Bino, si Jasmine Baloloy, and si MJ Jarisco para po sa social media, and si Boy Mata sa mobile, Jimmy Nasalita, si Jomar Bien, mga tugang, inipuan sa indong amigo sa radyo, live from Singapore, Henry Maceda po. Depong personalan, kita po taghapot lang. Mabalik kita dyan hapon alas 3 sa programang Pinky on Mo Baby. Thank you. Maray na hapon po, maray na aga po sa indo gabos. Tapos na ang programa, lakaw, ihiras ang pagkamuot sa kapwa. An hapot. Ano nga ning hapot naan?